fung gaham chutono no tebe salam sogo ani channel fungo video khaimani baban bagui fungo no ang fung gaham mahin kata norok je sari denai di borne nai noni bagui bodi bor gaham te sari gaham tabu ongkang ke khamting sok phaijak lechu phalpai ke bolong thangnai ke ba bon lechu kha sok kothok angke fungo mai chadri eta ongkang ke o lechu no bohu kuplung jaka ang ekdom 100 rok lai thangana ang chamani asuk ke jaka ta ongkang ke ang lechu no ke belai ke thokjago lechu rok phalpai se jeng bolong thangnai hingke ba bono nai singtei nang singtei jeng hai ang lechu chai tong kata ke nai tong di chini video pai Jangan nasi be, bukan? Jangan nasi be. Mokol tor itu ya. Video channel kau apa hemang? Tolak pajamang tapi ni kai. Wih, saya belak ni kai. Wow. Oh, lucky. Tabo ke chung muya rok phai bai phalma jaga sok phaikha bui bo phalkha oro oke khamting on rok sini paikana je nungnai rok ne
muya season ke ba tabo dam phun ke ba chong muya phaiye phalaikha 7 kg rok mankha jong hinke muikhwn rok bo kwbangma mankha hinke motamoti jong kaham no mankha muya rok bo asukle kharap ya hinke chini video rok bahai ke ongjak paikha norok please comment khaidi yang bo oro muikhwn phalnai kwbangma tongo season naiye jong business khayo ta ri bo phalo muikhwn rok bo phalai ta hinke norok chini video rok chajak khainke like rok khaidi share bo khaidi comment rok bo khaidi hinke tini ni video ong khainke asuk jora no ongnai jotono no hambai ani video naimani bagoi।